Hai guys, kali ini aku akan membuat My Squishy Collection ditemani Adel. Ini adik saudara. Yang pertama ada ini, dia slow guys. Yang kedua ada ini ice cream. Tadi aku nggak tahu ya namanya, yang tahu tolong diberi dan kasih tahu. Yang ketiga ada tus, dia lumayan slow. Yang keempat ada bright rainbow, ini dia slow guys. Yang kelima ada strawberry. Yang keenam ada es krim melody. Yang ketujuh ada hot dog. Yang ke-8 ada donut unicorn. Yang ke-9 ada wortel. Yang ke-10 adalah tikus. Yang ke-11 ada Hello Kitty macaron. Yes lo guys. Yang ke-12 ada jamur. Yang ke-13 ada ikan. Yang ke-14 ada Mickey Mouse. Yes, look, dia lumayan slow guys. Yang ke berapa tadi guys? Yang ke-15 ada salt pepper. Ini aku dikasih ya guys. Yang ke-16 ada panda bang. Ya slow guys. Ini juga dikasih. Yang ke-17 ada ada gigi. Yang ke-18 ada ini, nggak tahu ya guys namanya aku. Dan yang ke-19 ada gigi lagi. Ini kenanku guys. Ini dia Adel. Jangan lupa di like.